Agalingo iga. Arabe Ntagitendikire yagu litu Biamono ka umwaka woja okonyora abantu bakorire gasi n'ekirwe 250 kiro monta waka mikirwe ikomiko Tolwana ine at least kiro monta ameno oboke bwaki we count sasa kwa hayo mengi na waomba nyote aya hao wangwana waketi chini balenga bali muri doga ndio masaja vega Simba yamugendera no ndagedemba sabe ndagedemba sabe tigatoro sigisaka ayega siao nyoro mwana Mogonki omwaka oyo Mulende oso omwaka ondoyonde Tuiwana ine Ekero kwa mulendire omwaka olio yomo Aemondentere nganse komo nenje ko Mogonki koru ECD Baada ya miaka 7 no eno olio koba muri torero Omwana urasmanyo amabere Bali abana babiri abanene tubakanire school fees. Mwanje boyo. Mbole tayari. Wacha nione kama ulikuja roho safi hapa.